Diyos ko. Ubas, mangustin, 122 po. lemon, peras. Sanas. Ang tumpok. Magkano siyang tumpok, kuya? Kuya, tatumpok, bossing. Di mo na. 25. Bangkok, santol. Ubas. Dragon fruit. Green. Apple, boss, peras. Puro sariwa, oh. Hindi ka sasama? Sama ka ba? Mangga, chicharon. Hanggang hilaw. Mangga po, avocado maganda. Siyempre, favorite, avocado. Kano kilo avocado? 20. Labaw po yan. Yan. Pakwan, melon, papaya. Ilabano. Yan ang itlog. Peno, itlog na pula, balot.